Kaunev linn on Eestis Tartu, Emajõe kalda peal. Kes kord käinud seal, ei sel meelest lähe, kaunid tunnid Toomemäel. Kaunev linn on Eestis Tartu, ja kui saatus sind on viind, ära kaugele koju viib su tee, ikka Tartu tagasi. Tere hommikust! Tere hommikust! Siit Emajõe pealt. Ilm on väga-väga palav juba praegu, kuigi päike alles tõuseb. Aga see on hea ja tore ja hästi inspireeriv ärgata niivõrd vara. Ja hea meel on siis liikuda nüüd nende laulude saatel järgneva poole tunni jooksul ehk Tartusse, kus mina olen sündinud. Tartu on minu jaoks päris kohe ausalt Eesti kõige kaunim linn, sest et kuigi ma satun siia järjest harvem, siis minu vanemad elavad Tartu lähedal ja kõik need veedetud suveööd, pikad suvehommikud Tartus on mul alati hästi eredalt meeles ja süda kutsub mind alati siia tagasi. Kuidas teil on Tartuga? Mulle seostub Tartu just saabumisega, et on olnud väga ilusaid saabumisi sellesse linna. Ma ei ole nii palju siin olnud ega pole kunagi elanud, nii nagu sina, aga mäletan juba poisikesena, kui sai siia draamafestivalile tuldud teatrit vaatama ja kuidas äkki see linn kihas ja samas loodus, mis on keset linna juba kõik olemas. Et see saabumine oli alati kuidagi rõõmus ja ootusärev. Et midagi erilist võib juhtuda. Üldse mulle tundub, et Tartu on selline linn, kus iga päev midagi väga erilist juhtub. Ja juhtubki, Kristjan. Ma arvan, et juhtubki, jah. Selline avatus. Mina olen ka siia palju saabunud ja minu jaoks on Tartu olnud selline huvitava atmosfääriga linn, et see oleks justkui linn, mis on paljude noorte kujunemise linn, sest et siin on ülikool. Ja mulle tundub, et need on mingid üsna selged kujunemise aastad või mingisugune selginemise aastad noore inimese elus. Ja. No, aga meil on üks laul, tegelikult mul on üks laul, mis tegelikult seostub minule ka, minu kujunemisega ja ka kodust kaugel viibimisega ja koduigatsusega. Kunagi, kui ma õppisin Inglismaal mõnda aega, siis mind kummitas üks ilus viis. See on Buffy St. Marie, ühe Kanada kantrilaulja viis. Aga ma mõtlesin, et sellele peaks tegema minu emakeelsed sõnad. Ja siis tuligi selline laul. Meil võiks ju laulda. Muidugi. Ja. Keskkõrgeid metsi, kus valgus varjuks sai, on tuules kuulda kahetsejaid vaid, kes südant anda ei suutnud ainsale, vaid lendles kõigi teiste kõrvale. Kui oli noor see neid, ta üksindust ei näinud. Nüüd kõik ta kõrval on omad pesad teinud. Sa kuula südant, ent hoia ainsale, sest nimed tuhmub, kui põled kõigile. Keskkõrgeid metsi, kus valgus varjuks sai, on tuules kuulda kahetsejaid vaid.
puud on nõites, jalgratas lõgiseb ja ohkab mööda sõites. On õhus vaibunud vihma ja kummaliselt valge on õitsemise lõhna, et ainult silmad sulge. Ja kõnni hommikuni ja looda, et jääb kestma see sume maikuuni ja looda, et jääb kestma see sume maikuuni. See sume maikuuni. Saab, kui pargiteed on nõites ja sirelite lõhn ja armunute hõiked on jäänud selja taha, on jäänud sammudesse, on jäänud kõigist maha üks teekond tundmatusse. Kaugel lauluga ja üks aken igavesse, üks sõna läbi ja on jäänud hingamisse, üks sõna läbi ja on jäänud hingamisse, üks vaikne unistaja on armunud kevadesse. Et me oleme sisenemas uude päeva, siis on mul üks laul, mis kõnelebki uue hommiku saabumisest ja sellistest päris kokkusaamistest, nagu meil siin tänagi tegelikult ju aset leiab. Kõverat puud juurtel kikkudes, teine teisele alati truud. Kaks kõverat puud öö saabudes, kõrvuti kõrgudes neelavad kuud. Kuigi aeg mõõdab lehti, meil igatsus kehtib püsida koos. Taas päev pääseb lahti, kui olla meil mahti, on kõvasti koos.
pisikest suud, naeru valatud, kui ka alatu on tuul. Kaks pisikest suud läbi laulutee üksteise kaugusel just nagu puud. Ja kuigi aeg mõõdab hetki, meil igatsus kehtib püsida koos. Taas päev pääseb lahti, kui olla meil mahti, on kõvasti koos. Kõvasti koos, kõvasti koos, kõvasti koos, kõvasti koos, kõvasti koos. Meilt mõnda võeti ega võetud viimast, kord saame kõik. Järv loorub lahti udukülmast piimast ja ongi kõik. Kõrv tabab kauge inimlooma hõike. Ah, sina seal. Ei kuule täpselt, ma ei jõua kõike. Siin ilma peal. Järgneva laulu tekst sündis mul ühel bussisõidul, kusjuures Tartust Tallinnasse. Ja see oli niisugune üsna õhtune aeg, pime oli. Ja siis selle bussis olles tabas mind järsku hästi tugevasti see tunne, et issand, kui väike ma ikka olen selles suures maailmas. Ja siis ma kirjutasin ühe selle teksti, millest sai siis selline laul.
vaatleja ma seisan suure eluvälja ees ja tunnen, kuidas läbib mind see suure ilmavaim. Ei tea, kas autor olengi ehk taeva vaendaja vaid. Sest rohkem mul ei ole, kui see käidud poolik tee, milles tarkust hoidmise ja kannatlikkuse läbi. Ehk olen siin, et teilgi oleks vähem häbi ja et kinkida teil taevast, mis minust voolab läbi. Vaatleja ma seisan suure eluvälja ees ja tunnen, kuidas läbib mind see suure ilmavaim. Ei tea, kas autor olengi ehk taeva vaendaja vaid. No nii, olemegi linna jõudmas ja ma arvan, et selle sajandi kõige kummalisem kevad on nüüd toimunud see aasta. Ja minul samal ajal, kui see kõik juhtus vahetult nädal ennem, tuli välja uus muusikaalbum Üle ääre ja siis see olukord läkski kohe väga üle ääre. Aga minu jaoks jah, see järgmine lugu on kuhugi kaugele üle ääre minek. Värvinud punasesse puud õhtu juunikuus ei ole ilm, on miski muu. Laht on lainetu, on ainetu, pehmelt vastu huult on tunda liikumatut tuult.
tasane, kuidas saaksin su vaikse hääle, sinu vaikse südame. Minul ajab ta üle ääre oma hella sõnaga, päästa lahti mu enda seotud mõttekoorma helad, päästa lahti mu enda seotud mõttekoorma helad, mõttetuste vahemaad, mõttekoorma helad. Ütle hingelt alandlik, kuidas saaksin su puhta silmad, sinu puhta südame, selle maailma kirest ilma oma heade kätega. Haara kaasa mind siit ja ütle, et sa mind veel armastad. Haara kaasa mind siit ja ütle, et sa mind veel armastad, et sa mind veel armastad, et sa mind veel armastad. No nii, nüüd me olemegi jõudnud ju täiesti Tartu südalinna ja mina olen suurema osa oma lauludest loonud tegelikult Tartus või siis Tartumaal, kus ma üles kasvasin. Ja ka järgnev lugu on sündinud sealsamas vanemate kodus. See räägib sellisest vabaduse tundest, mis minu jaoks on alati olnud seotud Eestimaa suvega. Alates lapsepõlvest peale on vabadus minu jaoks olnud midagi sellist, mis Eestimaa suvi tekitab. Ja kuna suvi on käes, siis tulgu ka vabadus. Jalge all on tee, kruusatee. Pea kohal taevas päikene. Päike kannab kiiri üle vee. Hingan õhku südamesse. Huultelt poetub tuttav viis. Aeg ei käsuta mind kuhugi. Tuul lükkab mõtted laiali. Veel kilomeeter koduni. Hingud ei vaja. Kostub südame löökidega ja hingan kiiri kodumaa. La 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 la.
seisma jäin väraval. Maailma ja kodu piiri peal ja siis äkki karjataan. Tere, tere, Tartumaa. Tere, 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 Eestimaa. Oleme jõudnud Sadama teatri juurde. Kajakad karjuvad siin ja turg on kohe kõrval, inimesi sagib. Ma olen avastanud, et iga kord, kui ma siia tulen, siis ma tutvun kellegi uue inimesega, keda ma varem pole näinud. Või siis näen kedagi, keda ma tükk aega pole kohanud. Ja järgmine lugu on siis üks ebatõenäoline kohtumine, mis ilmselt kunagi aset ei leidnud. Ja kui leidis, siis ilmselt Tartus. Kas tead, mis juhtub siis, kui kohtub hirm ja julgus? Kord vestlesid noor baleriin ja vana hulgus. Üks ütles, minu unistus on jõuda tippu ja tantsida end inimkonna ajalukku. Kuid kogu aeg on keegi ees, jääb keegi ette ja ma ei saa vist iial oma tippu kätte. Kas tead, mis juhtub siis, kui kohtub hirm ja julgus? Kord vestlesid noor näitaja ja vana hulgus. Üks ütles, minu unistus on jõuda tippu ja näidelda end inimkonna ajalukku. Kuid kogu aeg on keegi ees, jääb keegi ette ja ma ei saa vist iial oma tippu kätte. See hulgus kuulas teraselt ja sõbralikult, kuid lõpuks avas suu ja teatas pidulikult. Kas tead, et tippe kaks on tõesti kaks on tippe, kuid üks on igavik, sest üks on igavikke.
ba-bam, ba-bam, bam. Bam, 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 ba-bam, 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 bam. Aitäh, Tartu linn, et sa meid oma ilusa loodusega vastu võtsid ja lubasid meil selle jõe peal musitseerida. Ja kõigile tartlastele ja Tartu linna külalistele meie soovime ilusat Tartu linnapäeva. kõik selle õhtu hingetõmbed tehti ühe poognaga. Neid käsi oli mitu hoidmas poognat hingekeeltel. Seal mõttelõng end põimis ühte, igatsus harmooniaga. Nii kootigi mu elu vaipa värviline meeter. See videvikkuga ja kostub järgmisesse päeva. Kui silmad sulen, lendan teie juurde tagasi. On õnn, et minu süda puutus ühte teie väega. Ma nüüd ei karda, et kõik ammu maha magasin. Neist värvidest saab kududa veel mitu sooja kuud. Neist lauludest või laduda ma omaga.